Primeiru-Ministru hala'o diálogu ho komunidade Ataúro kona-ba asuntu ekonomia azúl. Diálogu ne'e realiza iha kampu voleibol Maumeta Vila Administrativa Ataúro, sesta-feira ne'e. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão hateten, iha diálogu ne'e, nonu governu konstitusionál halo konsultasaun públiku de'it, tanba introdús esforsu ba ekonomia azúl ne'e kleur ona. No Xanana hato'o agradese ba partisipasaun komunidade Ataúro kona-ba programa Tarabandu ne'ebé katuas sira halo ona i di'ak liután. Xanana mós louva tanba sientista sira husi nasaun Amérika ne'ebé hela kleur ona iha Ataúro haree katak, ho Tarabandu ne'e, atu komunidade labele halo peska ilegál iha fatin protejidu sira. Portantu, iha tinan tolu ba kotuk, bainhira Primeiru-Ministru ba Portugal partisipa iha Fórum Organizasaun Nasoins Unidas, ko'alia kona-ba tasi nian, no iha fórum ne'e, Xanana mós hetan oportunidade hodi ko'alia kona-ba Ataúro, ne'ebé halo audiénsia sira basa liman. Prezidente autoridade, prezidente autoridade. Ketek, ketek, ida ohin halo konsulta ba malu. Konsulta la'ós foin mak hahú, i la'ós foin mak mosu iha nonu governu. Mai kleur tiha ona, la'ós konsulta, esforsu ne'e mai kleur tiha ona. Apá sira, ka katuas oan sira ne'ebé kaer ita-nia tradisaun, ita-nia kultura ne'ebé maka'as liu lei sira-ne'e. Ita-nia kultura saida mak maka'as liu, forte liu lei ne'e, saida? Saida? Tarabandu, forte liu lei. Tanba ne'e, ne'ebé, ha'u mai atu agradese partisipasaun husi komunidade tomak, ba ita haktuir saida maka katuas sira hala'o ko'alia kona-ba Tarabandu. Tanba ita koñese malu, toh. Tanba ohin atu mai ko'alia kona-ba tasi, i ba tasi ibun para mós. Para mós kau, ne'e. Tanba lori mai derrepente ami bá to'o krema, para fó. Ui, hamoos hotu dehan, uau, Ataúro mós. Ita mai derrepente ita bá, oi, Ataúro para fó. Ikan sira mate hotu, sasán sira mate hotu. Bem, loos duni. La'ós, lalika hanesan ohin temi dehan agradese ba Abá Nana, ha'u-nia naran Abá Nana. Ai, lalika Ataúro nia naran ba rai-li'ur. Lae, Ataúro mak haruka ha'u bá ko'alia Ataúro nia naran. La'ós ha'u mak bá. Basa liman ne'e ba imi-nia an rasik. Ne'e duni, ita iha duni. Oh, ita-nia amigu sira amerikanu, ne'e? Oh, kleur tiha ona mai haree. I depois de Tarabandu, atu dehan ba ita-boot sira katak, ne'e komparasaun, eh? Amerikanu sira mai, mas la'ós amerikanu ida governu, lae. Ema sientistas, haree ba buat sira-ne'e. Sira mai sira haree, kompara de'it, komparasaun de'it, eh? Sira haree, uau. Wade, 50 kedas, uau. Para di'ak ida. Ita tara tiha bandu. Sira mosu fali mai. Fulan neen tiha sira mai. Uau, 150 tiha ona. Sira mosu tan, tiha fulan neen mai tan. Uau, buat ne'e 300 resin tiha ona. Ne'e tanba ita-nia Tarabandu, ita-nia konsiénsia, ita-nia kompromisu atu proteje ita-nia rikusoin ne'e. Di'ak tebetebes. Balun karik sira katak ne'e. Tinan rua ba kotuk, tinan tolu. Tinan tolu ba kotuk ha'u bá Portugal. Nasoins Unidas mak bolu nasoins hotu-hotu ne'ebé besik tasi, ou iha tasi, bá ko'alia ne'ebá. Iha ne'ebá mak ha'u temi Ataúru, ema basa liman sai, sira-nia liman moras hotu tiha. Ema ke komesa ona hanoin daudaun, kuandu hanoin. Buat ne'e la'ós foin daudaun iha nonu governu. Hanoin kleur tiha ona. Mas okaziaun agora ne'e para atu implementa. Enkuantu Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, Elizabeth Exposto hateten, iha diálogu ida-ne'e, ko'alia kona-ba Ataúru nia futuru, saida mak tenke halo hodi proteje Ataúru. No nonu governu iha programa rua, mak estabelesimentu Parte Marina Nasionál, no harii Sentru Marina iha Ataúru. Ohin, ho laran ksolok, ita mai hamutuk atu ko'alia kona-ba Ataúru nia futuru. No saida mak ita bele no tenke halo hodi proteje Ataúru no suporta ita-nia komunidade lokál. Ami iha ne'e atu buka dalan ba dezenvolvimentu sustentável, ne'ebé harii reseita ba populasaun iha maneira balansu no armonia ho natureza. Para lai. Programa governu nian iha inisiativa rua boot ba Ataúru. Primeiru-Ministru temi tiha ona. Ida mak estabelesimentu Parke Marítimu Nasionál Ataúru, ho objetivu atu proteje biodiversidade, prezerva ikan no promove ekonomia sustentável, por ezemplu, ekoturizmu. I La'ós de'it ikan, mas segundu, mak harii Sentru Edukasaun Mariña, ho apoiu husi instituisoens internasionál sira, liuliu akadémika no sientífika. Ohin, ami sei ko'alia uitoan kona-ba governu nia inisiativa rua importante ne'e ba Ataúru. Hein lai uitoan. La'ós de'it ba Timor-Leste, maibé ba mundu tomak. Hanesan hotu hatene, tasi Ataúru iha biodiversidade barak liu iha mundu. Ataúru nia sistema ekolojia la iha hanesan nian. Iha espésie ne'ebé raru no habitat vitál. I tuir estudus husi organizasoens internasionais, tasi ne'ebé hale'u Ataúru iha biodiversidade aas liu iha mundu, ho mais ou menus 642 espésies oioin. Tasi iha Ataúru ho biodiversidade barak liután iha mundu, tanba tuir estudu husi organizasoens internasionais, tasi ne'ebé hale'u Ataúru biodiversidade aas liu iha mundu. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Ataúru, Mateus Belo, orgullu boot tanba Primeiru-Ministru sempre lori Ataúru nia naran bainhira partisipa iha eventu boot sira iha nivel internasionál. Nune'e nia konsidera, ho prezensa xefe governu iha Ataúru ne'e, lori naroman boot liután ba rai Ataúru, liuliu iha ekonomia azúl, no hili Ataúru sai sentru ba parte marina iha Timor-Leste. Exelénsia ne'e, prezensa Ataúru. Itu boot, tanba maun boot ba fatin-fatin sempre lori Ataúru nia naran. Entaun Ataúru naroman daudaun ona. Tanba ho prezensa Sua Exelénsia mai beibeik ne'e sei lori naroman boot liután ba Ataúru. Tanba primadona ida importante maka ekonomia azúl. Sua Exelénsia nia governasaun, nonu governu, iha komitmentu ida atu dezenvolve ekonomia azúl. No hili Ataúru sai sentru ba parke marina iha Timor-Leste. Oan sira presiza orgullu tanba pelumenus Timor-Leste ne'e hili Ataúru sai hanesan patrimóniu nasaun nian. Tanba riku ho biodiversidade iha mundu ne'ebé ita la lakon ho iha nasaun sira seluk. Tuir peskiza ha'u rona katak Ataúru lakon de'it ho Raja Ampat. Mas ami esforsu para Ataúru hakat liu tiha Raja Ampat ne'e. Para sai nomor 1 iha mundu. Konkretiza ne'e la'ós ema ida nia esforsu, maibé ha'u hakarak husu ita hotu-hotu. Tinan mai estrela, ami kontente ohin Exelénsia Ministru Agrikultura Peska sira ne'e. Ho Sekretáriu Estadu na'in-rua ne'ebé trata asuntu pertinente loos, peskas. Ita basa liman ba peskas. Ne'ebé Estadu Florestas, iha nakait ba malu tanba ita esforsu trata tasi, maibé ita mós tenke trata iha foho lolon sira. Ne'ebé rua ne'e tenke liga ba malu. No nia parte mós orgullu, tanba iha diálogu ne'e partisipa mós husi Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, no Sekretáriu Estadu Floresta, tanba sira trata asuntu ne'e ho pertinente loos. Hafoin remata diálogu ne'e, Primeiru-Ministru ho delegasaun kontinua ba hala'o observasaun ba fatin estabelesimentu Sentru Edukasaun Marina iha Ataúro, inklui fatin poténsia sira seluk. Portantu, programa diálogu ne'e organiza husi Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, ne'ebé partisipa husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Obras Públiku, Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Sekretáriu Estadu Floresta, Diretora Ezekutivu Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, Deputadu Ricardo Batista, Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro, autoridade lokál, inklui komunidade sira. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.